Tuvyishizeko turabibona neza. Umwijima uriko urahera, nayo umuco w'ukuri uriko uraboneka. Ibimenyetso turabibona, si bike. N'ubu dusigaje amezi makeyi ngo tuje mu matora. Si uku vyahora. Ahandi wasanga imitima, imitsi yaranze abantu, imitima iri mu kirere. Mugabo aha murabona yuko turi mu muco. Iyo tuba tukiri mu mwijima, aha tuba turiko turanyinyana, usanga hari ibibazo. N'ubu abakiri mu mwijima, n'ubu abakiri mu mwijima, ndazi yuko imitsi yaranze. Abakiri mu mwijima, n'ubu imitsi iraranze. Burya uri mu mwijima n'ukuri ntiwigera ukubona. Umuco w'ukuri iyo wamaze gushikako, ukuri urakubona. Muga ukiri mu mwijima ntushobora gupfa ubonye n'ukuri. Ndi n'akanyamuneza kandi gusubira kubana namwe kuri uyu munsi mwiza, umunsi wa kane uheraheza ukwezi kwa Rusama. Dufise vyinshi twoshima vyaranguwe muri uku kwezi, nico gituma dukengurukira Imana. Imana yarakoze ibishoboka vyose, turaronka ivyo dukeneye, akavura keza. Mbere ubu benshi aho duca turabona ko bariko barimbura. None rero iyo Mana ntihabwe icubahiro. Uko tuza turiga niko tuva mu mwijima. Bari mu mwijima, ubu uko tuza turiga niko tuva mu mwijima tuja mu muco. Nico gituma izi nyigisho twahawe ari inyigisho zo kwiroreshako wiraba. Ameshamana barigisha, mugabo kenshi tubisigaho, tuze turiraba. Nico gituma jewe numva nokwogera kuri iri jambo aha, karongo k'umunani kavuga ko umwijima uriko urahera, nawo umuco w'ukuri uriko uraboneka. Mu Burundi tuvyishizeko turabibona neza. Umwijima uriko urahera, nayo umuco w'ukuri uriko uraboneka. Ibimenyetso turabibona, si bike. N'ubu dusigaje amezi makeyi ngo tuje mu matora. Si uku vyahora. Ahandi wasanga imitima, imitsi yaranze abantu, imitima iri mu kirere. Mugabo aha murabona yuko turi mu muco. Iyo tuba tukiri mu mwijima, aha tuba turiko turanyinyana, usanga hari ibibazo. N'ubu abakiri mu mwijima, n'ubu abakiri mu mwijima, ndazi yuko imitsi yaranze. Abakiri mu mwijima, n'ubu imitsi iraranze. Burya uri mu mwijima n'ukuri ntiwigera ukubona. Umuco w'ukuri iyo wamaze gushikako, ukuri urakubona. Muga ukiri mu mwijima ntushobora gupfa ubonye n'ukuri, kuko umwijima twawumazemwo umwanya muremure. Niwaba uwanka mwene wabo aba ari mu mwijima. Uburundi bwagendeye mu mwijima imyaka myinshi, imvyaro zirahera, izindi ziraza. Nimwiyumvire aho Abarundi batanguye kubonana nk'abatavukana. Iyumvire imvyaro zaciye. None si kuva ubwa mbere twari Abarundi, bene Burundi, baba mu Burundi, bafise Imana imwe, umwami umwe. Hama haraza umuntu aca avuga ati: "Ba Barundi ndabafuse, ubu hari Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa." Vyiyumvire vyatanguriye kuva umukoroni ashitse. Ubu murabona ko urukundo ruriko ruraza, urukundo ruriko ruraza mu bantu. Ni ikimenyetso c'uko umuco uriko uraboneka. Twariko turavugana n'umunyamabanga mukuru, turiko turavuga turi: mbega amacakubiri tuti turakwiye kucigishanya naco? Aha turi ngaha hari amacakubiri aturimo, hari amacakubiri aturimo. Eporuta hariho uwariye ibijumbu n'uwariye inyama, ni amacakubiri. Ntawe utaha mu nzu y'igorofa, uwundi agataha mu nzu iva. Ayo ni amacakubiri. Kuko ntituramenya kubitandukanya amacakubiri ico arico. Nta muntu agira amacakubiri ku wundi bikunde. Wowe utaha iwawe, nanje ntaha iwanje, none twogira amacakubiri? Hoho rero turayafise, tuba mu macakubiri. None ntaha iwawe rero ko utari mu macakubiri, canke utaha iwanje? Amacakubiri agirwa n'umuvyeyi. Umwana ntashobora kwanka uwundi, mugabo umuvyeyi arashobora kubacamwo imice: wewe mwana mwiza, nawe mwana mubi, ngo hano mwana. Hagira rero uzobesha ngo mu Burundi ngo amacakubiri ngo hagati y'Abarundi. Amacakubiri yakozwe n'indongozi ziserukira leta, kuko leta n'umuvyeyi. Leta n'umuvyeyi, ni umuvyeyi atarenganya, kuko n'amategeko. Abo twari kumwe kare nashoboye kubasigurira bimwe bimwe. Leta ni nk'urwego, urwo rwego rugizwe n'amategeko. Amategeko ntavuga naka na naka na naka, ndetse n'ibwirizwa shingiro rivuga ko Abarundi bose barangana imbere y'amategeko. Numva n'umuvyeyi we ntarenganya. Hagaca haza rero uwuserukira wa muvyeyi. Uwaserukira wa muvyeyi atarenganya, we wagaca arenganya, niwe yazanye amacakubiri. Ni ukuvuga ni indongozi. Ntibavuge ngo n'Abarundi bari bafise amacakubiri, ni indongozi nizo zatwononeye, kuko zitwaje igikenye ca leta, baca baragira amacakubiri. Namye ndaba kuba mu mwijima ni bibi, kuba mu mwijima. Indongozi zacu muri ubu Burundi, kuva umukoroni aje akatuzimiza, aradukurako ijambo kwitwa Umurundi, atwita Umuhutu n'Umututsi n'Umutwa, ubwo nyene umwijima wari winjiye gushikaho igihugu usigara umenga ni ntango y'urwagwa, abantu baja gusomako, uwundi akagenda. Ijambo ryo kubogoza siho ryavuye, ngo bamubogoje, nk'uko uriko urasoma umusa mbisa nanje nsome. Mbwira igihugu uri mu mwijima, igihugu kigira nk'uko umenga ni intango, umwe wese aja gusomako. Bijya byose biba ari rwacu. Amacakubiri si hagati y'Abarundi. Amacakubiri, izo ndongozi nizo zaciye zivuga ziti: "Wewe uri umujama ngo hano, wewe uri uw'iwacu ngo hano, we twize hamwe ngo hano." Abandi nabo gute ko vyari vya bose? Amacakubiri aba arinjiye, ingorane ziba zirinjiye mu gihugu. None mwibaza ivyo vyamaze imyaka ingana iki? Mbwira ingene bobivura uno munsi. Harya CNDD-FDD, je ndayemera CNDD-FDD, kuko ikintu ca mbere CNDD-FDD yakoze kugarukana Abarundi mu muryango. Uno munsi hari ugicuruza ubwoko. Tweko tutakubwira ngo reka kuvuga ko uri Umuhutu, canke reka kuvuga ko utari Umututsi, ko uri Umututsi, canke reka kuvuga ko uri Umutwa. Bivuge none bintwaye iki? Je nzi Umurundi. Ngitangura aya mabanga, muribuka je navuze: none ko muvuze ko mu Burundi ata Barundi bahari, hari Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa, nanje mukaba munyita se Barundi, ndonderera uwo Murundi. Ico gihe narondera Umurundi, nkabona Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa. Navuze nti ngira mfate urutoroshe rubona cane, ngende mw'isoko nko kuri Kotebu, nje kumurika ndabe ko nobona Umurundi. Muravyibuka nabibabwiye. Je ndumva agahinda kubona ntabona Abarundi, kandi bavuza ngo ni se Barundi. None ndi se wabande ko ndababuza Abarundi? Aho ibintu vyapfiriye rero ni ngaho, niko igihugu capfuye. Ntiburondere aho wewe witwa se Barundi, ugaca ugenda ugafata Abarundi bamwe uti ndabica. Ari ingorane tugira tubitewe n'indongozi mbi, gutera Abarundi ukabacamwo imice gushika aho babuza ko n'Umurundi ashoboye gukora atazokora. Umuntu yanka mwene wabo ari mu mwijima kandi agendera mu mwijima, vyongeye ntamenye iyaja, kuko mwijima wamuhumye amaso. Tukiri mu mwijima, twari bwigere twiyumvira imbona kazoza? Twayiyumvira gute tutabona iyo tuja? Ntitwabona iyo tuja. Uri mu mwijima ntashobora kumenya n'ico mutunga. None wokimenya gute uri mu mwijima? Uri mu mwijima nyene, ntushobora kumenya n'ico gutunga, kandi Imana yarakikuremeye kiri ngaho nyene, yaraguhaye n'ubwenge buri ngaho nyene. Kubera uri mu mwijima, ntushobora no gukora, ntacabona. Uri mu mwijima kubera yanka abandi. Aguma ashaka kwiba iby'abandi. Niyo agiye gutereka, akaba ari we agiye gutunganya bimwe by'abenegihugu, aca abigira gwiwe, kuko ari mu mwijima. Ni ingorane. Camwiyumvira rero imyaka twamaze tugendera mu mwijima, twari kuhakura iki? Ubu umwijima uriko uragenda, umuco uriko uraza. Ubu rero tugira dutangure kugendera mu muco, kuko kare kwari ugusambura no gusamburana. Twaciye tumera nk'intama ziri mu ruhongore, ntizigera ziyumvira ivyo zitunga. Ni nyene igitungwa yiyumvira ico mutunga. Twebwe rero, twe natwe haciye haza uwo ashaka kudutunga, aza araduterera iryutu imfashanyo, kuko arazi ko umunsi uwo wohirahira kugira nikukire ntusubira kuronka, acavuga ngo nanje sisubira kugaburira. Twebwe rero muri tuvyumve neza, tubimenye, turi abantu bo gukurikira inzira duciye, ntituri inzira yo gukurikira inzira duciriwe. Tugize ibakwe bwa mu Burundi, turi ubwoko bumwe bw'Abarundi, dufise umwami umwe, ibiduhuza ni vyinshi, turi ahantu twibereye uku Imana yaduhaye vyose. None rero duhinduke, duhinduke, twumve ko turi abagabo, natwe turi kumwe n'Imana, atanumwe ashobora kudutera ubwoba, kuko twe turakomeye, turafise, turakomeye, ko twegamiye umugabo akomeye. Byari bikwiye ko mumenya ukuri kuturanga, tumenye yuko tutakiri ba bandi bagira ku kiziriko. Umwe wese amenye ko aronka wenyene ikintu ashobora gukora kimutunga, atarinze kuba nk'intama ngo arondere abamutunga. Igihe cyose tutazoba turamenya kwitunga, tukiri mu minwe y'abandi, tuzoba tumeze nk'intama. N'umwe wese avyumve, yaba indongozi, aba utari indongozi, twese nta n'umwe ari intama. Twese dutegerezwa kumenya umwe wese kurondera ibimutunga, tuve muri irya esprit badushizemo, irya n'iy'umwijima yo gusaba ahandi hoho tuzokwama turi intama. Rero ni vyiza ko muza muramenya ukuri, kuko ngo muzomenya ukuri kandi ukuri kuzobagira abidegemvya.